Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cómbar, 11 tarík Me 2020. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar Arvision hóboror surki ókkol. Bormar insáni hókor hálotoré saásita goríbar hás nomainda mutayen UN Human Rights Councilottú. Lorasora bonadde loráir zoriya hána fina loi duk far Arkanor Ruáingga ókkol. UN Security Councilot Ruáinggar mosala tulíbo hoiyé Turkiye. Bidecór hóboror surki. Korona vairasóre anjam dite President Donald Trump nakamiyab ói gal kúille furan President Obamaye. Hóboror húlasa. Fura Bormar insáni hókor hálotoré dhákottú saásita goríbolla 2014 UN Human Rights Councilottú Bormar hás nomainda hísafe mutayen goijjíl dé Miss Yanghee Lee r thaim fúrai baade Miss Yanghee Lee r zagat UN Human Rights Councilottú Bormar insáni hókor hálotoré saásita goríbolla ar ekzon nuwa nomainda mutayen goijjé. UN Human Rights Councilottú Miss Yanghee Lee re Bormar insáni hókor hálotoré saásita goríbar hás nomainda hísafe mutayen gorí baadolóti Miss Yanghee Lee ye Bormar insáni hókor hálotoré duniyair muúntu zanat accíl. 2016 adde 17t Bormar militari loi dó oinno átiyar wala fous ókkole Arkanor Ruáingga ókkolóre Arkanottú hótom gorí félaibar niyot loi jenosaid gorá cúru goijjíl dé híinor hákikotoré Miss Yanghee Lee ye duniyair muúntu pec goijjíl dé híanolla Miss Yanghee Lee Bormar hás nomainda ói baade yó Bormar militari adde NLD r hókumote Miss Yanghee Lee re gelde 2 bosór fán Bormat zai hálot saásita goríbar ejazot node. Bormar insáni hókor hálotoré saásita goríbolla UN Human Rights Councilottú mutayen goijjíl dé Miss Yanghee Lee r thaim fúrai zaigói baade gelde 8 taríkka Bormar insáni hókor hálotoré saásita goríbar nuwa nomainda hísafe Amerikar furan Congress member Mr. Thomas H. Andrews or nam elan goijjé. Amerikar furan Congress member Mr. Thomas yar age National Democratic Institute for International Affairs, parliamentarian, NGO loi dó oinno siyasi parti ókkolór fúañti bout decót ham goijjíl dé héçe bútore Cambodia, Indonesia, Algeria, Serbia, Ukraine adde Yemenot ham goijjíl dé asé. Híin baade yó 2001ot Aung San Suu Kyi adde Bormar maincólla Nobel Peace Laureate campaign or General Secretary hísafe zimmadari adai goijjíl dé asé. Híyar baade United to End Genocide, Win Without War loi dó oinno advocacy NGO ókkoló salail dé asé. UN Human Rights Councilottú Bormar insáni hókor hálotoré saásita goríbar nuwa zimmadar hísafe mutayen goijjé dé Mr. Andrews e Bormar hálotoré hondilla gorí muúmikká loiza hían saibar entezarot. Bormar militariye jenosaid gorí Arkanor becbák Ruáingga ókkolóre decór bútore IDP kemot adde Bangladecót bolazuri fargarai di baade túramúra Ruáingga ókkol asé dé farar dháke Bormar militari adde Mokatiya dóijje dé dhái